Það hefur ríkt víðtæk sátt í íslensku samfélagi mikilvægi heilbrigðiskerfisins. Við höfum rekið gott kerfi sem við getum verið stolt af. En síðastliðin áratug höfum við séð molna úr nokkrum af grunnstoðum þessa kerfis. Heilsugæslan veikari en hún ætti að vera. Sjúkrahúsþjónusta undirfjármögnuð og öldrunarþjónusta sömuleiðis undirfjármögnuð. Þetta hlutur sem að íslensk þjóð ekki stolt af og hún vill sjá breytingu á þessu. Sjúklingar eigi ekki þurfa að bíða svo mánuðum skiptir eftir lífsnauðsynlegum aðgerðum. Borgarar þessa lands eiga allir rétt á því að hafa heimilislækni. Aldraðir sem leita á sjúkrahús þurfa að geta átt von á því að þeir geti fengið viðeigandi þjónustu þegar sjúkrahús dvölinni lokið. Þetta þurfum við að sameinast og þetta þurfum við að fjármagna. Við eigum ekki láta úrtölumenn telja okkur trú það að við höfum ekki efna þessu eða þessi metnaðarfullu markmið okkar séu ekki raunhæf. Þetta hlutur sem að íslenska þjóðin á að sameinast og ég hveti ykkur til þess að skrifa undir undirskriftalista endurreisn íslenska heilbrigðiskerfisins.